kumona kaka ni muntu ku nzo aku ko. Kola bantu bizi bakutala, mbongo bizi ku lomba. Mboko nsayi ya kubaka ko ya bantu bana. Tabeno bantu. Kala muna kanza ba biba bizingi kwa biena. Vaurien kwa zena, biba mpamba mpamba, ntangu ni ntangu. Petit zeno zena, lukwa batêla ma, yizala salakeno. Babiba mitieno babakelelaka. Wendi zulu, waku watekela. Ngolo za ngandu, ni mutila. Mbo katala mutila ngandu bazengele wo. Ka watekisa bantu kuna ko kuna zulu kuna. Ni na kubwana kuna. Yetana, yetana. Batâ ti wendi zulu, waku watekela. Malongi mo mbo bakwizi ku hana. Ndozi zozo bakwizi ku lotoso. Beto na beno, na waka lombo loto ndozi na ti mu mpasi kabeleke lotolo ko, nkaka andi tata ni ngwani kazi kanana no, wizi nwana kaka ti diandi. Na waka mona Saint Michel wizi mukakula, wizi munwani. Be wutweka. Na waka loto Saint Michel wizi mukakula. Des fois, moi, dans le combat, ka yimura ko zena, nguria misamu ta buri. Kola wamona Saint Michel, photo yo yisungamana, yisungamana, yivutulu ku karila. Kena kia kutala ko. Bon, beno balusiri me muntu weno. Ka nkaka kwizabiri mbuka yi bamuzikila. Na yirika misamu kanda diaku yandi weka Satana. Yandi weka mukuyu wa mubi. Ka nsamu ta kulutêla, beto na beno ni baba tunwaninaka bu tubaka mu mpasi. Ka lukunakana ko na miena mitatu. Kanda kanda na mukuyu andi. Muna lusansu lusansu na mitieno miandi. Ka lukunakana kani kuna ka balukuna. Bo nzele sambila ku grotte banzele, timinu tiaku ati kusarisi. Ntele wo, grotte zo sira ni zikweza keleke. Mama wa ndombi, wa ntele. Mwela funda. Donc sira ni kakwiza mwa bizebi nge mweni ti mama Marie wisalaka na Sainte Rita. Ni bwa lubwanaka, kunakana ka lukunakanaka, ntele wo. Ka luzolaka ko bilembo no kwenda. Me bu ni dia kazu diani nyoni nsamba ni bimangu mweni. Ka luwiri ya? Ka nzaba ni sina ndoki ko. Mabenga ni yoka ka nta tima ni yoka gogo, zaba ka, zaba wuta kunsakanana. Kaka ni vula basaka ko. Bungu ntaka bantu bizi balongoka. Tia tutaka bu ni ba ndoki yiza ta sambila. Bu ba mwivi yiza twa sambila. Bu ba ka nta bitezo bena ko yiza ta sambila. Bungu tala miata ko, miata ko yiri ku bungu ku zebi ako. Tiza wazaba, ngatu wabika nsalulu zina. Ka mana tatamana, kofira mbombo bwa. Tuwisane, eh? Bungu babingi bakunakanaka. O Yakobe ka basaka tima ko. Ambo tusa bo ntibila mana, bubu dila badila. Bungu mina mbote kabana muna, kabana nsaka zaba siri. Bu ni suka zeka, suka. Boko beno bakwisakananaka, tia lubuka ni mpe beno na mayela. Ka luhanaka ni kwani tulwe diriki kwa. Bo mona ti mwana ntangu zazo bo ngwinda mbata dila ku dila ko nge. Muku mwa tambulaka mwana. Mu ngwinda ku bungu. Tabako. Kani mwana wo ka wuna retard telama. Ngwinda ni makubu nga tieka diata. Makubu nga babene lusambulu kwa luwiri, eh? Kena lutuka nde tima ni tima. Ni bu kwa meka nsoni kwa butela busunga bantu bata kwiza. Nga butomo tala, meka nzola kuna sa protéger bantu. Wuna zenga mpila, zenga protection. Ka nzola bio ko. Yo yeka mbeta nsi. Ameno ni kuzenga mpini. Tala degré meno à 15 yena. Yanu ta kuzi kuyirika mambi ka 30 kena. Mpini yo ka babu diako. Bote nge beno bana ngolo zaku. Bo bawu bakwizi vinaka mu mpimpa kwiza na ngolo bwa basaka. Bo beno bakwizi finaka bo lombo saka. Ka bu tomo tala nge sambilaka nge ngani nge keti bâ na ngolo zazingi. Me ntani taka bandoki bizi bakumfinaka salu tiawu bata sala. Kaka bakunaka nandi ka baka ndiako. Mu zulu ntaka wo. Mpimpa yimpa biba yela kwaku. Mu zulu ntaka wo, bizi bansakanaka, bako kunzole, bako kundeke, kansi be nsayi mbakaka. Bungu salu tia bata sala. Me bu nzeka vundumuka, nako kati ya ntama. Muntu ba mutoba, toba, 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 après bu kavundumuka. Bu kakwenda, kana nani baka mati. Tabeno nguria bisambi. Bana nkisi, mena mana sa bimbala mbala, bobu mbele. Abo, bubu ke biyokela. Bobu mbele petit, na mana besa. Nkisi si kumbaka mpimpa yoyo, kani vuta mpe bwatelo, ku lumbu tata nsoni nkisi si kuyibena. Ntia fuso ndini yirela nsamu ya mpila ya wuyo. Kani kwena diri mu bunsana ko. Nkesi zi kumbaka. Bu kavutu kala mpimpa yi ni nguria zaba kazaba. Mu kana. Allez bu kakwiza mpe mu kela, mu hana nguria minkanda mina mi delakane, mbo kakutina. Kani mwini kwa bubu, muntu wasakana kusakanaka, tumu mu zonga mbata ya luse, buri ka malenge zidukiri, bwiri koko. Mbo kavutu kudinga mpaka. Mbo ka bu mpimpa wote no masa. Peleko mpasi yokele wele tota teri mu wingiriro. Mbo ka bu mpimpa wote no masa ko banduku. Wa ntotela kani tari wa mpota runga teka ni mavutu kala. Nge ni nzila kwa kwe ziri. Kani lemvo ni batata na bamama. Tavumbukeno ku tolo ku tubele. Bungu dia nti, nsambulu batulongesaka ni yawa, yoko, lwebe kwa bizoba, lwela monekena kwa bisari baludiaka mbongo. Bu me mpe mbongo nzeka lombaka, 250 000. Pepe mo yibwa, ambu tata waluwiri déjà. Bungu pepe, bu lomba moins cher, luyokele. Ni sakana kwizi kusakana naka. Luzebi ka bu lusaka. Bo bu taba na mpa zazingi, tokolo kwenda buna kulomba 50 000, 150 000, ka bu tama bâ ko. Bo yandi wuna lomba kwa bougie ko yandi nzeka kwenda. Dernier ngonga. Tinene wa yuku bia fwa. Bu lwe bala ta mona. Mboko mana niaka makabu, donc, wele hana, e kuneke. Nge zoba dia mpamba mpamba, mpasi kusalisa. Ta mona. Buna ta beno bantu. Tavumbukeno, lemvo na katsala ko, eh. Bo ni bu tieleka bo nta kulutêla, ka bo ni lumbu bakilaka lusakumunu. Tata wabonga wa, biabiansoni bia katuka. E tala tiena mu ntutu mia beto. Mundele ntia katubina mana. Matière première mi, tala pétrole duka ko, tala masangi meno, tala ntoze neto. Abi nungula mimpamba katuhana, bo beto nti tusilaka. Bo baba lomona beni bawu bakwizaka betusila kwe, beto, bakwiza baniaka na beto beni kani tima kani. Na wena pétrole mu nzo andi. Wena 1 litre mu nzo andi, bu tweka. Ka pétrole kuku beto nukuri. Ka baba lomona mo munati na 25 litres na nde réserve mu nzo andi ya pétrole. Tavumbukeno ku tolo. Ka tayiza turisa bantu kwa ntoto nsi. Beto mpe taseno bien. Bawu mpe ba bébé baba, ba fioti baba mpe ni bakula. Ni basala mpe bima bina basala. Beto na beno mpe. Bu tatiri ka tasere tika ni tima ko. Moins un tiri neto. Woni tika sire ti crème wa tima ko. Ni mva ku bandi tiketa mvu. Kwenda andi bo. Bakuyula kuna ngeta tima sasala. Wo buta na sa buta. Banza bansusu mpe buta ka bako buti na bambo. Bavulu buta wa bunge mpe ni matutu. Nge sala tima tio tieneti, timoneka ha meso ma bantu babansoni. Tuta wisana. Wo me atutu wana bambo tati, nde nukwela sena me nakwele. Alliance yana lwata. Tiari. Nye tasike. Ambe ni bo kwa. Kasa timbangi tia mavanga ma mabote, eh? Ngeta. Kuma ni kuma kukwenda, enda yenda na mayela maku. Bundombi fweti bâ na mayela. Beto na beno mu bunsana kwa tukwe diri, ti tabika mu dila mu bunsana. Bindamane mu bakula ntia nsamu wayizi butukila ha luse lwa ntoto. Bwe bu we ha luse lwa ntoto bwe fweti sa. Tio ni salu tia ntete yi tiena naku. Wo ni mutieno wa ntete watula mu kati diaku. Mboko, mio mie naku miamiansoni mikwe wayi. Bobo naku buzolo bwabâ. Ni bisa tia kati dia mitantu butukiri. Bungu mitantu ni banani? Ni bantu bo balembo zolo ko bubote bwabâ, banaza nawu. Buni mio ni mitantu. Bantu be na la jalousie, na la haine, na bio bia nkama kulu. Ni mio ni mitantu. Kazola ko mpanani kavuka. Tio tibakiri mpanani, yandi ka tita mudelakana ko fwala tia bakwe, meno, wisa kuguka. Mboko mpe, kukaliri mbizi. Bwabu mitambu ni mia bata lebeka, mbizi zi badia mu fête. Seno mayela meno, eh? Seno mayela meno. Kâ nge bu lendi sa, bâ na mayela. Mutantu, nkuyu ka kupamuna nziantu. Kundu ti kadingaka ntondo. Kubandi ntondo na muntu. Ntondo ni nti? Kubandi na problème na muntu. Mfuka wa na muntu, baka mipata miaku nda mia mu futa. Nsamu lubakiri, bu dzuna, angwala nsamu tabakiri nde mvokela tala finga na kufingiri, ha? Tala nsamu na kuteseli, tala ka buna siri, tala tima tiaku na bongele. Katambula kakala nge katukiri mu nsamu. Nge tima tifweti kwe fise. Enda banzi kwa misamu mia mibote. Une formule nta kuluhana. Faudrait toujours penser juste. Penser toujours positivement. Me luta wa, natêla mu lumputu nga tatu mu zaba. Yo ni secret nta kulutêla ko na protection yakaka ko, bâ kwa mu transparence, bâ mu la vérité. Tina baku, tina. Mbuka zi kudiri ko, palu ka yi kubaka ko. Donc, twenda se éviter mbuka zi kudiandi. Bâ kwa mu transparence. Enda banzi kwa mo tâ ti ambo ntoto wa mpila yi, beno lubongele ntoto lusiri wa masumu. Yandi wasa ni bako tâ ti masumu katula mo. Alu mfingiri. Ana wasala ntoto. Kani beno lusala wo, tiala tula wo masumu. Bungu yandi wasala tima tiandi kasa tia masumu ko, beno lusiri tio masumu. Adi makama lukana ti malu mweni. Yandi wasala tima tiandi tia tibote tie. Nge tala bisumukini kwa kuta kulenda ku bubi bwa ku bena ku bâ kwaku nge, kaka kubebesa adi tima tia ngana. Gatara dibote, bantu babote. Gatara dibi, bantu babi. Teni mama na tia kono tia kutukala mu kukulanda bitini bia. Gatara dibote, bantu babote, gatara dibi, bantu babi. Tuwisane, eh? Bu beto ha mu songa ti dibundu dia dibote. Beto na beno tusa ti dibundu dia bâ dia dibote. Bungu buri bena dibote. Misamu tukwe yirika ha kati dieto, mia mibote na mibote, ka kuna muntu yirika mpanani samu wa mubi ko. Ka kuna muntu diafuna mpanani ko. Ka kuna muntu fiontona mpanani ko. Ka kuna muntu banzila mpanani bubi ko. Diambu dizo mutula angwale, ninga. Nge mpe ta wa diambu di kuna tini ngwala. Ni sa kwa tika bori katiaka, tukolo bangu tima kasi zulu dia dibote. Kwa bubi bo bubela ha kati dieto. Tatu mo tino wisa. Me zulu dia dibote nta kudukisila. Nge mpe wiriri mu bubote. Vutu kunkarisila mpe mu bubote. Nge tubakila musamu, nge tubakana, nge tunwanina. Ma, mbo ka kata kunzonzela nge ni nani? Mama ta kutêla nge ni si wakasa. Mbo tani bo ta zulu. Ntama le suko mpa milemba, banweni. Bamana nwana mpe nsi babakiri mpe tima kani. Peleko mbongo luvutu kwe dukisa ku luyalu kwizi kulukanga. Peleko akaka lulala ka lwele kenda futa mambu lwekesa ku lwekesa kenda sumba ordonnance. Tabi me nga bimwangane ko futa mpe, futa mpe, même mpata miketi dila bilumbu ka bikwa wele me futila kwa mambu. Kutamana kutika butaba ko. Peleko bele kutula ku boloko. Mvula ka tatu ba ku boloko. Retard ya la vie kuta ya mona ko. Bon, nsi bakiri ki busiri ki buna mpe tima kani, bakiri kwa retard ya la vie. Ni hana batata la ti tabeno bantu, na mayela, na ndwenga. Lemvo ni batata na bamama. Ka misira ma kwe zonzele ku nsi a mpakani ko. Mpasi zingi tuta ma mona, bungu mwendo buna wingi tuta kwende. Busa busa bwingi tuta ba kwe se. Nge bole bakila mayela maka nsa kuma, wukana kwa nyakina mu kati dia kanda. Wo keti kulusalisa, keti kuluvukisa, wele. E kuna mpe vutulu kwenda. Ba bena mimpata mu kanda, ba wuri mana kwenda. Balusiri beno, beno ni mpasi kwa ta ko mona sane. Mayela mena. Tima tio tiena ti ka kubi tisukina, kuna nda bonga tio. Kwa wiri, eh? Ntia batata toko no banziri kwa mu bubote. Bungu mena kwe banza kwa bubote. Kudinga kwa bâ na milliard. Mu sa sacrifier bantu. Ku sa babanza kani fioti. Sala mipata miaku mpila kani mpila. Enda tima mutoto aku, ni sa kwa tiburwa tu kwenda ti, poubelle aku kwenda ti. Mpasi mipata na baka, nkondi yengo. Ka beto na beto dingiri mipata mia vitesse. E musamu wakaka. Ntokolo batikila ko bamama. Bubu lukwende kweno, bantu beko bata ko lugane malongi. Bakala kutika, bakutika kaka. E tia bakala kata kutika, bungu kamini za nandi, mbongo za nandi. Bo enda baka bakala kwa nti mpila mosi, ka kukutika ko. Ka mono kutika baka to, ka mono mosi bakala no kutika, kutika za zaba ti, mipata mie nandi, we nandi ka muleba mipata mia wumio. Allez we moneke na beto. Tusiri travail. E bini bika diaka, e bi nge beni biyobelaka. Bo ka buta monaka bo yobela mbwata yisiri kwa bo mona kwa kunge kwa kwizaka. Allez, me nsiri travail na nge ngeni mbongo zaku. Ngeni mbongo zani, ha? Nsiri travail, yo bakala mela ko tika bakala ka solo banze bo ka buta baka. Ninga kwe banze ku ntima, ni ntima tia ku muke muke. Amutele malari. AVC zakaka zeka batata, bamama bata kutunimbi. Bakwe yirikisa bima ngolo zinga buta bia dia zengo mokene. Ngolo sa muta kutala ka ntasa yimuru. Biaka AVC zakaka, ndikila zita madila mu kati dia nzo. Bima biaka ngolo zingi, bakala ka sila be supporter ko. Zilangane, seno mayela. Kento kafungula wo kwe, bakiri mambu. Kayiri ka mutamana yoka ka, kayoka. Me kento na mbote ka ntambula kani, ni bonzi. Ka tuna na ntangu ko ya kwe kangila mpangi'aku wuma. Sarila ngolo la wisana mu bifu. Mio mizolo mpangi'aku nge ni mina kwe yiriki. Me ka lembolo zolo miaku yiriki. Ngana batêla kati, on se marie pour le meilleur et pour le pire. Ka beno le pire, wele dika kwibi kaka. Wiziri kwa beto ta kusila travail. Tasa tinzu, tasa bimpompoto. Ka bubo tiaku. Ka buta bâ ko, ka buta bâ ko. Lombeno malongi. Bana bena mayela balwana malongi mama bote. Bu nta lutêla ngwileno, ka lusaka ndi travail mu babakala beno. Kaka na kena malongi ko babakala beno. Zaba keno bakala, nkento fweti zaba bakala ko tia samina na mibote, tia samina na mia mibi. Bon, mio mibi, bweni mu bakisila ngati ka katula mio. Ni nge wa kwe zabi. Tienda longoka. Kâ nge wela mage makufi. Bon, bobo sa mu patakasa bobo vutulu kwe bonga wakaka. Bu kata kuna vutulu kwiza mu nzo. Mu kwe bonga mbongo za kuna milele kuna vutulu kota mu nzo ya yandi. Kata muno ko sika buta bâ ko. Bakaka mpe pire encore kwe bonga menga ma ku mbazi wizi kotesa mu kati dia nzo. Me wondele, yo poison yena, virus kotesa. Tiaku, tiaku, tiangani, tiaku. Bu ta mona ka wuta bâ ko tata zakale tio. Me ka nta ku mona clair ko. Na ndozi nta baka mu nge. Na misamu nta mona ku nge tomolo soba. Ka tabatikila bo, ka tawisana bo. Tatangula misamu, tadiata. Bakala mpe têle mina minandi. Nge mpe songo ni mi. Kuvula ni muna kwa intérêt za nge. Bakento beko bakuma babakala bawu mu kanda. Mu siri distance na kanda. Wiziri ko me mpe mona tinkeni mu kanda, kasa tinkeni. Attention. Bubu tuta ma zonza mbandu yisobele. Bisambu bia ka lufutanisa na baba lusila travail za wuzo. Bubu beto mpe na bawu. Takaleno hama hambu. Mutantu wutunwanisa ni bifu bia bibi, wo ni mutantu wutufweti nwanisa. Bifu bia bibi. Bifu bia bibi tokolo batikila mu nwanisa mu nitu aku. Tala mpangi'aku kalwesi wubote nge dikiri kubakiri tati, oh. Wakabi wutula dikiri kubakiri tati kanu, tio tifuta tibi tiena. Kani tambula tio bâ mu nitu ani. Nwanisa tio. Tia beka ta kweto ku makwela. Soki mobali, soki moninga abali, sepela. Ama teri mena. Bungu bakaka diki fwiri, wele. Ande bankwele. Kani nge mona nsayi, ngati nge mpe bizi bakukwela. Buna ka buna mona nsayi mu mpangi'aku, kengi nzila za nge. Muna muntu na lumbu tiandi. Tuwisane bamama, mulemvweno. Tasakeno kwa bunsungu maziku. Tata ni kakuna bulawuki. Nge ka nsamu aku. Tambula kwa bulemvo mu ntima. Bu kakwenda kwenda botana kwe botana kala kwa ka, kala tati wumenzi. Mpasi nimbuka kinandi ka, nimbuka. Nge sa kwa bisambu kakala mu nzo tazuna. Bakayirika, yirika dema buri mbakeni bena yani bena, kufuta duka. A muntu wena. Bisambu bia mama, mbo bisika masa tata. A mu tata roro mu moyo wa mama kayôkele. Ka bo bako. Nge mpe mukento wena. Ka beno misimbiri zebi samu loka bakala. Ka luzebi sakumuna ko. Ambe mama mu nzo lendi sakumuna nti za ti tata ro kasalaka ko. Nge mama mu kati dia nzo nge nkento. Lendi sa ti baka ro kabaka ki salu. Salu ka kweta ko, ma enda sala. Bungu fweti mu sakumuna, ke kasala ngati kizi ka ku santu. Kâ nge yandi bu kata duka tokolo kweta tokolo fwema, tia mbongo zo ko baka bakento ka ko zakana. Kengi nzila. Allez nge beni mpe mpasi mona. Tika suku ta zakala tata Nsangu. Ka buna ko. Lemvo na mele wuri bana mercredi mu nkokela. Ni beri toka ni tata. Tabeno na bunsungu. Bakala kabaka nge mpe wa baka. Yikasana bakwe yikasani. Beno bamama, bu baka babwingi nswekele, tata twatakela. Ntangu zakaka yandi mwa 5000 kwa yena nandi. Kâ nge sambila nako mu kati dia nzo. Yaka katudia ko. Aka ma 5000 bu tuka sa tutu. E ka tala bongo kani mpe ka tudia ko ni butu. E ni bo mpe lube mu, eh? Abo wo ntima bo wenge. Ka tata ro de ti sambile nandi. Mboko nzo yi wafwiri nsatu. Ro tata mpara sungamane. Muna sa ta, meni baka ti 10 millions yena. Lumbu ti tima tadia kana muntu ko katole 5000 tudila. Muna sa ta ta ka nta kuna ko. Mbo ta zaba ka bo mubele. Abo ni kwiza lunda, ni kwiza lunda. Abo ngati mbasa ka ntula yo. Ta kululu kunetso kwa mpampa ma buzoba. Yirika ko ka manima mbo wazaba ka bo bela. Mu nzila wutama, ha? Kwenda. Kalaba ko kwenda. Ba kwa wiri, eh? Buna bamama, tazabeno longa batata, baba mu nzila za sungama. Batata ka bena ni mwendo, buna. Ntangu zakaka beno bamama ni beno lukuma batata mu nzo. Mavanga mo mata sarila, wakatele bo kana, haka twala, nzanga na nzanga mu kati dia nzo. Nzo tina kati ka ya, tina kati ya, ninga kwa ya yokeka. Zaba ka nta zu dukisa kwe tata. Kwa wiri, eh? Nge tata ni kasa ti bamba ka bamba, nge dukisa kwa dia bulembi. Wakayirika yirika mu nsuni ya mpamba kalanda rite mbe, eh? Ya nge mbo kwa na buzitu. Ka beno muna, me kasakanana. Nge mpe duma ta duma. Kani ka duma kako. Nge salu tia kutina. Nge bu kata, a mama, a tata. A nge mpe mama ye kubuta. A moyo mama do. A me mpe mama yena. Bala mpe ni kubutiri, bala mbutiri nange. A mbo me tia sa mu ta yirika. Diambu ti tata ni babonga kwa esprit ya nkombo batula mu yandi, wini kalombo kwa zula mpila yayi. Nga tala nguria ntonga za muntu bantula. Bu kakwenda mu nzila mbo kwe musadi. Nguria sala kwe musadi. Beno ntangu zakaka beno lusaba mama nsaba lububana nkuba batata. Bungu lebo babonga bukanga kaka ni nkizi nda kasakanana. Nge mutusa na bitezo bina. Nde yandi bu kasa mu hana kwa zula ti yandi bena yandi beno wuka confondu. Me ta duka kiti duka kafuta lenda ko mu duka. Zulu ka kwe banzi. Salu tio ni tio tio ni. Ntio tokele ko batata. Batata tuka na beno me mpe tata ndiena. Yi ni mbandu na ntangu yi tusarila bunsungu. Mabundu mamingi mapiotele, résultat za tibote ka tama za baka ko. Kula travail. Mabundu mamingi lukwe tula tama kufulukiri boutique bakana kuna babingi bamama. Nsamu ya kwela ka vulu bela ko. Mena yele tuka musa Mpungu Mbwaza ko kunza sûr ka mutaka lumona ko. Espace ka mu yivutu bakwa ko. Ka ntia ta kulutela batata. Beto mpe tabena timuntu. Tala lubakula fetu kale neto, ka tudinga ni simi za zingu. Zaka musi manga crédit. Na internet seko. Bunene bwa munwa, bunene bwa tingongo. Mpasi ka beto beni maboloko makaka, beto beni. Tabena mayela. Bamama tene mbo kata kutusakana. Lumbu titi bakiri lenda kene 3500 mbazi kubakiri ako. Muna mbazi kugeni ako. Yantu ntamu kusungula mpandu. Ka tubatumandi misamu milembolo bilaka. Ka ta songa ti meni tata. Wunze tata kana na lemba na nsamu. Tata wa ngana lulendo nze na bonga. Bantu ba ngana biri baba mu kati dia nzo ani. Ni mosi kwa nze toko bonga, ti mutula mu nzo ani mukento. Mboko nzele bonga bakaka beka ni bala. Me be nze babonga, ni basiri mu kati dia nzo ani. Ya vimba ni ya mambu. Mfuti lomba ku tata Mampungu mutieno wahana me wani sarilaka. Ka tata tiangana lenda mpe, mu kwe sa nti ba babansoni. Bungu mama, mwana wa nkento kamana bâ kwa kwe tata 35 ans, 60 ans, ka busiri bunsungu. Me mfweti kumubonga kabâ na meno. Aka bo ni mudikirila. Bo ni yukusila nsatu zandi, tata bwana siri, tiangana lenda. Lusakumunu lwena. Mama tala mu nzo, nkunga na mpata ko kamana sa ti kabuka bizeti, kumubâ nandi nge kudumandi. Wawiri, ha? Kukunandi kwa bu, lauki, tâ ti, ninga me mfweti bakaka savo, baketi sukulaka bi, nkuti, kaka mbakiri ako. Eka mama, mvula mwa ndemvukila ka mbakiri ako. Eka tabika be kwa mwa mbazi, na dinga mbazi mbo wasukula be kwa. Mama tala ya kalunziri ke mona mbo kakwe ya, nsanfula kalunziri mbo kakwe sumba savo, bungu zula dibote siri kumu sisila. Kani saka na mbonga, ninga ta kwenda, ka bubote ako. Yaka ta kuti yaka. Nge tâ ti, wa butieleka, savo yita manga mu nzo. Mulu mputu katêle. Zale bwiri. Wani wa mama. Buna, fweti dusa zula bulemvo kwe mama. Nge mama ya kubuta. Yo mpe yena mama, eh? Nsungula tala ti lu tibakiri bilunzi. Takengerileno bilunzi bia wuyo. Dibundu dia beto na beno, tata nlemvo, mama nlemvo. Tala tata yaya se, mama teti tata nsila mulemvo. Ta muketi. Tala mama yaya se, mama nsila mulemvo. Ta muketi. Ka mama za bubu muna kata mama nsila mulemvo. Aja, aja. Sakana ni musakanaka. Ka musamu aku. Ni beto tuka kubasungika. Bungu kwe tata na mama kazabila baka milongi ko. Mama yene si mu kati dia nzo ya tata, vunaka, vunaka, na bo zitu kufinga, kufingaka. Tati tata na mama, éducation balemba na yo. Eka bo salu meno, mbakiri tio. Bu nta longa bala, bu nta buta, na bu nta longa na yandi nzila mosi. Tia bonga mama yo na bala batula wuma ha mosi. Ta wusana batata? Ngeta. Longa tuka kuba longaka. Bungu bo tata, ambo ka mama nge bu ta kondo bunsungu. Me tala ka mbananga naku ni milonga kwe bala. Kutamuna kuti ntambu tu nimba bala. Enda mia mutese, muntu wuna bu kasala ni kaka kasala tsuma. Ntangu deko, kana nsi kwa kansama. Kato sa muntele bunzakale mu. Amu kuma nsita mbi mu muntu ka mpasi aku ntangu zakaka. Enda mutele kwa misamu ya munzakale mu mutima, nsita ya bene ka vita bâ na ngolo ko. Wetu ka samu kwa bantele tension yikokele jusqu'à 2. Ka samu kwa kawiri. Bo tala nsita yibele ka yokela ko. Samu kwa bantele tension yeka ku 18. Tata wasala zu na ntoto mu zu, mu parole. Mais beto parole yo tatula yo ku finga. Tatula yo ku bungungu. Bo yivutu bela sacré. Bungungu mu nwa aku. Bifingu mu nwa aku. Parole ka sira sacré, énergie ziwiri. Yo ni secret ta kulutele. Bungu ka nale ka na mpandu. Biabiansoni mu kati diaku, biena, enda biakele kwa mitieno. Toujours penser juste. Toko no banziri kwa mia butieleka, mia bunsungu. Ka kwena wuma ko akotela mbi. Mu lumputu, la propreté chasse la maladie. La vérité chasse les démons. Tena mu lumputu ngatu lutomo kwe zaba. Bakwa mu makerika, ye bayokela mu nitu aku. Tsungula ku téléphone bungungu. Yaye. Amame. Eka ta mona kuti bantu bata mu wa kata kwe bungungu. Ka bita mu tala ko. Nde mvwende batata na bamama. Beto ni mio bata kututuma takasa bantu kama rambo. Kongo nsilulu. Bangunza bayala Kongo. Kongo diyala nza ya mvimba. Ambo ka bo tuyala Kongo, tuyala nza ya mvimba. Mavanga mabi. Ambe mpeve yeto ya nsoni, tala watula bimvwama biabingi mu mitoto mieto. Ni mu zo tâ ti, ngangu zazingi, énergie yayingi katula mu mitoto mia beto. Énergie yoyo bu ya tinsuni, ya timpeve mpe, woye. Kana katuhana mbizi ko yaka, kani. Peleko katuhana yaka mbizi kani, dio kadi na nguri ya tata ko. Tata bu kadikila mwana biabiansoni hanaka, hanaka. Tata wabonga biabiansoni watu hana. Timpeve tiaka tu hana. Ntia tu loto ko na zindozi. Tala ndozi ku taza loto ko, zaba ti mukono wena ko. Mabanza maku yeko yeko makwe beke. Kuku na sikame ku mu mbanzulu zaku, mu pensée zaku. Peleko, mutantu wa kuyoka mayela, wa kusa bloquer mwela aku, wa kusa bloquer âme aku. Âme aku kamana bâ bloqué, wuna vutu loto ndozi ko. Buna, tia tatamana mu kwe tombe, mege bakangila âme andi. Kutuka ni kuya dingila ku meno, meno ni ku wuna. Toko ya dingila mu nge beni. Nge beni tala ngolo zike. Bu kwe lomba kwa na tia batâka ti tekela na tima mba kuyikila tima. Lève-toi, ta foi t'a sauvé. Timeno tiaku tiku sarisa. Mulemvweno. Tala mulemvo ta kulomba, miani mona. Bobu ni zonzaka ndukisa mazu ma mpila yawu yi, bantu vunguta bavungutaka, tola bu ka kuntola ku mbazi. Me mpe tele, me mpe ka mita ku tala ko. Hana kwizi kuntimbila muna zabila hana. Ka bâ mpe na ngolo zazingi. Ngeta mbuta muntu. Tini bia yôkele, ndozi ko do lotolo, kuna mambu mangu, mbele be ku nzo, abo nsunze bitu mbe nkuma na mwana. Ndo kota ndozi. Ndozi na lotolo, ebele ku tolo, malu matolo be kunsungila, kana la Sorbonne nzo. Kana la Sorbonne nzo, école batongolo mona. Ka mabundu mamingi, nzi mona dibundu dia misioni. Dibundu dia misioni mweni Lacoste bena bo za bleu. Après nzi mona bakaba biziki rouge bordeaux. Alors ku malu matolo, bi kunsongela mfumu Malanda. Bata kunsongela mfumu Malanda na nkuta mazi. C'est-à-dire mazi wena mbwaki. Membele muna. Ngeta. Mazi wena mbwaki. E mu, bobo wena beni bobo lwasi mu mbwaki belenge wonso. Après, façon ni bakunsongela ku tolo, c'est-à-dire monekene. Mabundu mana bela mamonso ni nge ni mfumu. Mabundu mamonso mabundu. Nge ni mfumu. Meno muntu ta lunga kani. Muntu ta lunga, lunga, lunga. Après nge bu ta yizi, tubobose. Nzeka ta mfumu. Ah, muntu bu ntele mfumu, muntu zingiri mulunge. Kame, biyuvu bena ni nge si mu dia kani lunga kata lunga. Meno nge mvutu kunkarisiri ku tolo. Mais, kantu bula ya bakula, mvutu kunkarisiri ku tolo. Après na mambu mata lunga. Wana tukulu tabulu tumukunsela lemvo. Lemvo. Mfumu Malanda wayambululu. Démarrer na Mfumu Malanda, démarrer na ndira bantu. Abo mbele ku nzo mifutu kumbumina, tianda tumeta. Démarrer bantu na nandi, bantu kata nwanina, ka bantu bata musonga milemvo, ni bata futu musa milemvo. Meno, bayizi kututela, ame Mfumu Malanda bu ta mona bo ke yingambe bo. Ka yingambe sunsuna, ka wahanga mu mpimpi. Na mada dingala mutekesa ka ni mulenda ko. Ni lumunu nwanisina kwa kabwe. Ni bo lumunu nwanisina kwa kabwe. Ka, bayizi kututela, bitini bilumbu ko bayoka batutela ti kumira mina ka bayomboka. Bu tukwitula vula vula bu tia bwisi, mfumu bo dila bantu mvutu, mampunga futa kuwila ko. Bungu ransi, seri tala lembo ya lembo basaka mu diabo nge kwa basilaka bo. Bu ta nata bantu mu lusambulu lembo ya lembo basa. Nge bu tata bantu baviluka bakituka bantu bata kituka. Mais bo ku ba ntangu, bo dila bantu mvutu tata kafuta kuwila ko, bo babi, bata tikani. Ntangu yisukidi. Après bu mbele ku nzo kunga meko mikumbumina. Ka nkunga wono misuka. Kaka nzebe ba, bu ta zulu. Tuma lwenga bu wena na ntangu e. Kansi ntangu yina suka kwa ngeye. Tuma lwenga. Tuma lwenga bu wena na ntangu e. Kansi ntangu. Kansi ntangu yina suka kwa ngeye. Tuwana nkunga kaka. Mu kana kwiza mu sola baya. Mu kana kwiza mu sola bayanzi, bidilu e maniongo bina wakana. Bidilu e maniongo bina wakana. O Mpungu lweki mufundisa nza. O Mpungu lweki mufundisa nza, bu lukubama, bu lukubama. Bu lukubama. Donc, tutie ti tuvi nkuma na mamba. Diangana bu mbele ku nzo ndi, ah, ka meme misamu mita kumbumina, mita kumbumina. Ka mu nda vutu kwiza mu tilokela, ndimi bwa ntele, ah, mpeve mukuluntu. Eka, ni mina kwa beno, ni kuna batata mama tusila ndi. Tutondele. Banlongo tukwamane. Ngeta. Kamenana. Mama yeto kolwa taka ti ka bo ke tula ko bantu babingi babele ke kwa. Kati mbuta mpe kuna mwene ki ka kafuso ntangu mpamba kata yokesa. Nkunga wene mama wo, ntele wa mutieleka. Wenda ta, tanga ti nkunga, ngana wakazi, katenge wo. Tavilula diela die. Tobu ntambukiri wo bongele wo kwa. Matondo mingi mama Longoni. Mbuta muntu wa lutulele. Tinsamu titanu lutela. Tata ti vraiment ka tusanti yaka, lemvweno. Ka bazonza, ka zonza, buna ko. Samu miduka wo ntuka. E bu tutele. Hata, ka balombelaka tidzunu ko na bâ na mbongo na sa provision mu nzo. Babingi tusiri provision haha, za tusiri sisa. Babingi tusisiri mbongo mu zinzo. Ni bio bobo kwa kaka ni bwa wa, bo, bunsungu bu tombanaka. Bunsungu mona bako miamiansoni miaka ni yaki, yaki. Tuta wisana, eh? Mukunga wutengi mbuta muntu wa mizole. Meno nkunga wuburi kumbumina mu kati dia bilokela nzo ya beyega ya bwa. Ni mu turi sambililaka wa lwena wa tata. Nkunga wuburi kumbumina mu kati dia bilokela dila nziri dilaka. Mbuka nkunga ntiafusu. Bu kwiza kwa meno ka buta vutu bâ ko. Na tiyula mpila zazingi. Mukunga wubona bo, bu kana kwiza mu sola ba. Muni baka ku tolo. Muni baka we bu mu timona, mwesa mu kati dia bilokela. Wazingila nani ntangu yayingi. Ka wunkunga ngana ba, wa ba misioni wena. Ka bu lwele vutu simba mbuta muntu. Eka, tata Mpungu Sabuni. Buna ka tusandi tiyaka. Ka tuli batata na mama. Ka kuna muntu wayitusa mpangi'andi luse lwa ntoto. Kuna ni mone mpana, kuna ni mone kwa mpasi mu kwe talamane kwa, mpana wo mubanziri yandi, bona bu ka yandi. Ntangu ya mpamba ka kwe yokesa. Nge sungamana nzila aku. Nsani zolo ko, la course ya 100 mètres, hein. Avant ma préparer muntu na couloir andi, hein. Kona kota kwe mpanandi ko. Nsani zolo tio. Nge landa kwa nsamu na nge. Mu la course tuna luse lwa ntoto. Nasa bunsungu ngati kanunga kwandi. Yo la course be. Ka beto na beno muntu kwe ka mpana kwa ta sungu dioka mpana kwa ta kwe, tari. Ambo lemba na mu dioka. Bandumuna nsi, nukusiri kosi kutu kusiri mutu ta kwenda, wabingi duka wende kwaku. Kutalama nani mpana aku, ni sa ti mukento aku. Ni kasa bakala aku, kata ni kutu zolo ku mubika kwandi. Kuna no muyirikila bima wankana, wa muwinda kansa bima, walosela mbasu. Mbeti teka, tatika, kutalama, kwa luwiri, eh? Kubana kani ntangu mosi na kata sakana na mutubila mbasu, na mutubila bi, na musebo ngati kazaba. Ntangu aku ya mpamba ta yokesa mubika kwandi. Yandi beni mbo kabaka mvutu andi. Kayi kaka tisiko tia telamani. Mbuta muntu, wa butieleka, bu ta zonza bakaka babwiri dia bisikoti. Ega, bakaka bisikoti bia babwiri. Teni bata nkumbu. Ni ma zezesa ka batokolo zezesa. Nta bavutu kala nguria fweta baba, fweta bungu, ntama bakiri malongi ka bata lubuka ko. Ni bata vutu bebesa bamona bata kwiza bata zolo sungama kwawu. Nta bata bawinda bisikoti. Bia batikiri. Ngula sa muta tulaka ni seka, nzo naka ni kunima nzo. Abu tutele ka mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Matuzonza. Tutile kwa tutuzonza na tamu bunungu. Mina mini mona kana na sweka me kudukisa, dukisa. Nge bu kala kwa kakambo kabonga. Bo mi sarisa. E bu wuta tela. Ntangu ya banzila mu bubi ka yisiri ya koko. Vula vula kuma ku basambilaka. Kono na yela mu nata mavanga mabi mu mbandu mu ma twenina. Meri ta landa. Bo nge ne kuku diolo, ziku diolo, matu. Bantu basa makala na tete na bakutula ne baku. Samu bu misobele, viluka. Tata viluka, mama viluka. Sungama na misamu ya bakutambikila ntoto ti, ni mu ba mu kanda. Ni ku ba ku quartier, ni ku ba ku salu, ni ku ba makwela. Sungama na misamu mia nge beni. Ngwala kakwiza mbakisa, kulenda wumu bakisa. Kulenda ko tala dia meso. Kutalama nandi mpana'aku. Meri ta landa, eh? Bungu beno la yuku bisambiri balubikula kwa Ristan Korevani nge ku Mputu kwenda. Ristan Korevani nge nkari nge naka yinaka. Ristan Korevani nge kwela kwela. Yo yeka mbeta nsi. Bio ka babikulaka bio ko. Bungu muntu na muntu fweti, mbo kafweti ba, kafweti sarila. Ka nge kwa ta ku yokesa ntangu babikula kwa nge bu, bu, bu. Yo mbeta nsi. Bo tetele tu tata Mpungu kuna kukele ke kumana kwa keto kwela nge peleko bakala kwela nge. Tongo twa banza wawe. Yaka basaluka ntie kasala muntu tia nkake kumana kwa makwela ma nge. Wo ti ki kasungamana kwa nkari ya nge. Yi kuturisa ntia kuma peleko yi kabakila yandi nsi. Tabanzeno nguria misamu. Tasambileno bungu dia nguria misamu. Beto na beno samu tusambila. Ntoto nsi wabâ mu tinzunu. Nzilu za wa ya tata zalungana mu miamiansoni. Watuhana ntangu. Ntangu bikwizaka, tasarila buna bu delakane. Watuhana na siku siku mpe tasa bina bidelakane. Na mvula katuhana, mvula bu yinoka, yendi mpe buna bu delakane. Ka beto na beno ni barula tukwe baluri. Ka bwa wa ko. Tuta landa. Bonga tula mu. Ka bwa wa ko. Tabikeno disu ku nsalu kaya. Tabikeno mankoka ngo. Bwa tata mbuta muntu. E bu tatele. Mbazi yi ka kwena muntu vutu kota ko ni kabâ mu mpeve. Ni bu kabâ mu mpeve bu kote mu swe sanctionné. Tatele mu lumputu. E ha kena muntu vutu ha kota ko. Kotela wo mu mbanzu. Tuwisane? Wo lenda kota, bidimbu mo bimoneka bia wu beni. Bungu mvuza yingi yibaka. Mena mana tâ ti nge, yo wo kotele, zuni ni wo. Dukiri, wakaka ta kwiza kani nge katuka. Bo batêla ko bantu sola ka, sola. Ka babansoni kana mavanga ma, mosi baka muvwanzi kwa kiziri. Beti babansoni kwa ta mona vwanziri kata sa ko, nge, yirika mu nzo ni nge moneka wumbi. Tifwanisa tinu hana bwe, muntu mu mpimpa lubakaneke. Wizi kota mu nzo aku. Luminganeke mu mpimpa, mu bakurike. Bo nge bu ta vumbuka peleko bimbala mbala kakusirike mu mpimpa. Bu ta vumbuka mu mwini kwele mu dukila kuna nzo andi. Na bawumbi. Kuna kulusiri mbala mbala, bantu bo ka babeleka, kuna ko, ka nge wizi yirika samu ta mona bantu, nge wa mubi we. Donc, nge kuna kukiziri mu mpimpa, ni kuna keti silaka ngolo, beto mpe tatoka tasa ngolo mpe ko bitini ko. Tuta landa. Yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Eh, yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Eh, yaya Mayelele. Wena ngangu kase. Yaya Mabengele. Wena ngangu kase. Bu tukwenda ku lusambulu ngatu twasungama ka bwa wa ko. Kaka tukana ku lusambulu ku mu kwe yikasana ngolo zazibi. Bu bitini bio bisukiri. Watiri mu bitezo bakasa mayela mandi. Tata Mampungu ndandu weka nandi salu, kabaka bantu basungama. Tala tieno kwena me mbuta kwa dingi, wa buta. Nziziri ku meno, wiziri ku meno, tiri ku bonga toko ku mamba. Nziri ku bongela ka ntama tima ni ku kota se tio mu moyo. Nge mwana kata mona, wumetamika kuyirika. Tabeno na mayela. Ka luwiri? Ka tufweti ta bongaka muntu ni muntu ko. Beno bamama bo ta nata vumu. Bana mayela maku. Bali lukuma nguria mpeve ya sungama naku, nga vwanzi wizi yingana. Baka na mayela. Mboko beto batata mpe. Kubani ti bwena mu nkeza kwa nta vwanzi la kuna naku bu wiziri, buta kwa naku nsatu. Ntata wa buta toko kutama mu ndunzi. Bungu ngolo zazansoni, nzila nge songela yo. Lusabusa wasuka. Magambu mazibama. Mpumpu ti kasungama. Mbi na mbote, bakabana kana nkulu mansoni. Mbi diatuka muna diatuka. Mbote temuka muna temuka. Mu bungu dia nti, bawu, bwe basa mu baba bingi, mu yala, mu ntoto nswa nkaka mu titini tia mambi. Wa beno lwe mwa mbote, nti bita mamanga, la vukana mpe la baba bingi, la tana nza ya baka mbote na mbote. O ntoto wa masumu. Na wasa wa masumu. Wo muntu wa verela ke nako ko. Na kutela bo. Bo nge ti ta kela nga mu mbaka kwa verela. Tuwisane? Ngeta. Ka tuta kwiza ko ti nga ti da lusa berese, lusa caresse. Mais, a kwa lusa kungana. Tete kwa lusa. Tala mbongo lusa kungana, mu nge tu leba buna baka nge lusa kungana tima. Ka nta kele tima ku nge beno ko, me ta kutungura dukisa ni dukisa. Tuwisane batata na mama. Ngeta. Tasambileno bo bu mu ma kedika. Tala mwambi wena ko, wukwe vukana bantu. Diataka wu niamaka wu. Ka wuduka ndege bantu. Ka tuwiri? Ngeta. Ni bu sa kwa ti nge mwivi wena. Luzi vukana guma. Kaka talo, na nge kuta kula ba ko. Bakubikiri bwivi. Peleko nzo mosi wuta ba. Kubongela ku tima ko. Bakubikiri bwivi. Wo kubika bwivi, yandi ba wa mubi. Ka tala bila biri mu kati dia nzo, bata tala basungama, ni nge ta mona ni nge lebiri. Eli bata landa babisa kubaka mpe na tima tio tizimbaka tala mu poche, tala ka yeko tia swekaka. Nsembolo kubaka zo ko. Kubaka zo. Ka bamana kukwika bwivi nsamu kuzeba ko, baba kukwikiri wo nsembolo kala zi ba karila. Bakamba mu lumputu effet de boomerang. Mu lumputu ntela nlemvo nlwani sompa de muti. La meilleure protection, c'est d'être innocent. Mais protection ni sikilaka innocence. Kani bana diambu na muntu ko, tiza kumfina. Kwa bakila kindoki tiaku meka nzebi ako. Kwe kandila mazima aku meka nzebi ako, ko mboko boko sikisala bilayi ku nzembi. Nda yiriki kuna wabakila biti na bayiriki na bio kuna. Me ndombele ku Mpungu Tulendo kakokesa mpeve ya bu Mpungu, bungu me mpeve nio nisarilaka. Tata bu sambila ku bana disu ku nsalu, kaya, ku lusambulu songele tingangula tisambili. Bu kaduka kuna bu kaganga mavanga mabi. Ni baka tingabi ka longokele tindoki nguria dia kakudia. Bungu infiltré we. Kulu mu nzila, kulu mu nkobo ka bu bâ ko. Bo landila nzila zole, nge mosi. Tala mu mbi bâ, bakuzabila ti yandi mbi yandi kakwe se. Tala mu mbote bâ, bakuzabila ti yandi mbote yandi kakwe se. Kakwe sadike, kavutani yela mavanga mamabi, mavanga mabi, makwiza ngolo mu mbanzu, mu la pensée. Idée zozo. Ngwala yandi, wavwandilaka na kwandi wena. Ka nge ta kwe lomba conseil ko yandi nga mbote kwa kubele. Wele lomba conseil zazibi. Mu kwe za lwata, fwa yaku bia yibele ke yibatikiri mu salangana. Mukanda bubote kwa kubele kumonaka, monekene muntu wa mubi, bungu, ndi kubakiri wuta ku kani malongi malembolo delakana. Ka bubote. Lungu bala bola twala kasa nsansa ko. Ka bote ko. Nge bwa nsansa bu kutambula ndi, lungu bala bola la banwa mosi. Kwa wiri? Ngeta. E kani, nge wabola wena bawo, tabakwa ka, katwena ni, katubani, ndo mu mosi, nge toko tekela kwaku, wumanise me muna landila, ni bo sambila, tisambi ni bo tikwebe. Ni bu baka mukento mu kati dia nzo, bu ta mu kumona kana clair ko, kuna clair ko. Ku mukumandi, tia kota mu kati dia nge beni tia bila. Yandi beni kwa zaba nzila yi kakwenda. Mama mpe ni diari mosi, bu tata, tata di mwene tika boka boka bwe. Tia kota mu lusambulu bila kwa mu kati dia nge beni. Yandi beni kwa kuyoka. Ka lubaka na kani. Ka luwiri? Ka lusongasanaka ni milembo. Yo perdre temps. Même ka ni mu kati dia dibundu kama, me ka na kumina ti muntu mu dibundu. Ka kutomo tala ko na bantu bena ntima mbi ko. Babingi bena. Ko na twasa bantu kata kuta bazaba mitima miawu ko, ko bu baka ko. Me bu taka ti nene sungama. Ka vula vula tifula ti bana wo, babutuku ti kuyelaka. Wuta wuta ti bubi siko tuka bawinda. Ka bafwa ko, ngati baba mu nzila. Tuwisana, mulemvo ni kana na miangu ko, ka bunsungu kwa, eh? Tata lutele wo, nani kunkubiri? Kani, tasambileno, eh? Ngeta. Kuna muntu lembana, muntu kana mana lembana diambu, buzoba ni buka siri. Kaka na kalembana ko bungu tifina bamu finaka. Wo viande basa ye bloqué, wo se kani. Ka tuwa kani ni. Ka tusingasa kani ni. Kwa wiri ya? Ameme bundinisa, amene bakanga, mene baloka. Ni kwe tambuli kwa be kukanga be kuloke. Ha? Tasa buna basaka. Ambe baluka ya bamiaka. Ka buna ko? Yandi bu kabila nge mpe, eh? Bila. Wisana tufweti no kwe wisana. Tabikeno mabanza yeko, yeko. Ka tusikirilandi tima. Me bale yele ndia bonga kwaku, yaka kwa ni vutu yirika. Kubana ti bu kumbonga bale ya wuyi, eka bo mpandu za meno zele. Ulusakana mpe ta nzokele ya kwa wombe. Mpandu ka mu mako zile mida. Mpandu ka bio biaku bisimbiri. Mpandu mu mbanzulu zaku. Mpandu mu nzonzolo zaku. Mpandu mu mavanga maku. Abu, bia. Ka kuna biakaka. Ka mpandu muna za dingila ku mbazi. Lawuka, lawuka kani fwa, fwa. Sidi bo lawukila, bo fwila, lawuka di kubeni, bo fwila. Tala mu nsilu zaku, 90 waketisa, kuvuta za tula ko. Mu nzila kwizi sukina. Bungu mpandu dingiri, bungu bimvwama tombele. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza. Tata na batata na mama ndembo. Sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Batata twavilukeno kweto tiatie, bamama twavilukeno kweto sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Mina, mina ni ntwari zeto ku Kongo. Kumi dia mina ni ntwari zeto nga tutanunga. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bakesa twayinduleno kweto tiatie, bankeke twayinduleno kweto sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Zola, zola kwe batata nsa, zola, zola kwe bamama nga tutanunga. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Mazulu ka kena nsuka ko nsa, mazulu ka kena nsuka ko, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza. Bimvwama bia nza, sala bisala. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Vilukeno kweto, ntangwe, ntangu nsololo, batata na bamama, twavilukeno kweto, ntangwe, ntangu nsololo, zayeti sengomoka, ningana mu lulendo lwa Mampungu, zayeti sengomoka, zayeti ningana mu lulendo lwa Mampungu. Bingi, mfwilu zazingi, bakunzi bani twayinduleno. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bakunzi bani twayinduleno. Zayeti sengomoka, ningana mu lulendo lwa Mampungu. Zayeti sengomoka, ningana mu lulendo lwa Mampungu. Bina motini kabana, ntemo tulombele, Mukongo, Mukongo dia longo. Bina motini kabana, ntemo tulombele, Mukongo, Mukongo dia ngunga. Zayeti sengomoka, ningana mu lulendo lwa Mampungu. Zayeti sengomoka, ningana mu lulendo lwa Mampungu. Zayeti sengomoka, zayeti ningana mu lulendo lwa Mampungu. Zayeti sengomoka, zayeti ningana mu lulendo lwa Mampungu. Zayeti sengomoka, ningana mu lulendo lwa Mampungu. Zayeti sengomoka, ningana mu lulendo lwa Mampungu. Bu twena babanza. Bunza, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Kongo yena ya vela, Kongo ni yo tusimba. Oh, Kongo, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Kongo yena ya vela, Kongo ni yo tusimba. Oh, tunosa. Nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Kongo yena ya velela, Kongo ni yo tusimba. Mavanga matombe, tulosa, ema mabote, tufweti simba. Mbakaseno, e zingu kia makululu, Kongo. Oh, Kongo, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Kongo yena ya velela, Kongo ni yo tusimba. Vilula nzila, kio ni kimvwama, va ntoto, bu twena babanza. Kongo, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Kongo yena ya velela, Kongo ni yo tusimba. Oh, Kongo, nzila mosi kwa tufweti landa, nzila Kongo yena ya velela, Kongo ni yo tusimba. Banlongo, tukwamane? Ngeta. Bakiri mbuka musakala batata mama. Mishi mutata bata kwenda kwenda. Lokela tienete lumbu ti, muna muntu muntu kakota sioni, kabakula kimpeve kiandi, kabakula, kadi kakangamana misamu miandi, lusemu lwandi kadi lwa kangamana. Lokela tia lumbu ti mbuti. Misamu minene, batutele mu mikunga, tala mikunga mi mia tokolo landa, muna muntu muntu mo kabaka vutu andi. Nsile lemvo ntalamane nzeka mu mbazi, ni wo watwinina. Ntiangu, taviluleno ma diela. Tata, tala nge buri mbo bangila mangala, eh? Mpasi ti mu wesi. tavileno ma diela. Samu bu tulembanaka, bima bisaka ti talembana, musamu mi tuwayaka. Ntangu zakaka, musamu wuta zolo yirika, ka wena mu kati diaku ko, ka mena mission miaku ko, ka yena destin aku ko. Mais nge forcé ta sa, wuyirika, wuyirika ka bu ba ko. Tima musatu, tia toko zonza mu kati diaku mu esprit. A nkari nta, ntia nkari ndindi ta. Loto, loto yo, peleko, mu mabanza yiku tulila, tinga tia nkari yina. Salu ni sala, ntia salu ndindi sala, peleko ni kwe longoka. Toko ta loto lo kani ndozi, peleko, ntia ta ku zoloso mu tima, wuta tala muntu, ta sala sa tu ni nsayi yiyokele. Ta kota mu kwe longoka salu tio, bo ti sala mu. Tika ti bakuyikila tima. Bungu, beto babansoni ka tuna ta ba na tisalu timosi ko. Beto babansoni ka tuna ta ba na don mpila mosi ko. Bikayulu bia swaswana, hein? Don spirituel za swaswana. Beto bakaka ta mona mpangi aku ta se bu nge mpe wena kuwa, wa sa buna, wa ba buna. Kâ nge kuna na mikayulu mio ko. La haine yikotele, jalousie yikotele, zeka ni mpasi kwa nge. Lusabu sabu ka kwese. Ni mo ko koto ziko dika handa wa ba buna. Sungula muti mpeve kaka ni nkelo beka ta kwese mu meso ngati ka bikulaka. Abe nge ka bakutêla ti nge mu ntiso bikulelaka. Nge ku ndozi nga wena ku, alindi kota zako mu pati mu meso. Bungu nkelo ba mutula. Todi kwele bonga bima ka lembo bela mu lusansu lwaku. Lwaku, mu bo bwena. Biakaka, ntangu, ni bo kwa ba, ka ntangu ka ya fweni ko. Ntangu ka ya fweni ko nge siri anticiper misamu. Siri ntekela. Mu kumira mina, ntekela landi, landi, bwa babu derede. Tala ntangu aku yifweni, ka kuna muntu lenda mu kukanga nzila ko, yandi beni kwa botana. Bungu Mpungu Tulendo watula mikayulu mu nge, bu kerele mitieno, ka hana nzila ko bizi ba, vwaza ka sa bina basiri mu nitu aku. Diambu ti nge beno sarila buzoba, wa bungu tia diambu, tia baka zoba. Wamana kela mitieno, kuna tima salema na luse lwa ntoto ko, buna bakuwayila nguria ba. Biakani bio bio tulembanaka ntangu ka ya fweni. Mazuzi tokolo wa zonzela ka wa. Yandi traitement bu kabongele, wele médecin sonekene mwana tabela, sonekene produit ya mwana wa 12 ans. Nge bu sumbiri mwendo geni ku mwana traitement yisimbiri. Nge mpe bu tabela timbevo tio tibele mwana wele sumba ka mpe bilongo bina. Bu tanuna ka bu tama bako, loka bata kundoka. Akambe ka ni nsinsa. Ye ya nourrisson ka bele mbela enfant ka yibele. Nge adulte ke ti kwe, bonga molécule ka zena, hein? Nsinsa ko. Nge monele ka kundu. Ka tio traitement ka simbira. Peleko mu degré ya nge. Yandi binisa kwa ti mvula zimosi le gabarit zimosi lwena. Yandi élément mosi kwa yena yandi ya pali. Kâ nge wuka ku trois éléments. Alors, cure kabongele yandi wena élément mosi, nge ko wena trois éléments, ni yo ka bata dinga, bu nwini ka bu tama bako, nge tele siri ka kundu, kani, kuturisi ka traitement ko wana tela. Kani boîte mosi kani ni nge na boîte kani zole, na tatu nga tatu mo wasa. Baka traitement ka yiturira. Le mona yo yibikiri, ni yo ke ti kusalisa. Ka bu ka bu taba ko 2 jours, 3 jours ka bu taba ko bikiri. Ka ti ni yo kesi wasila. Alors, wele bonga ka yuku yokesa kwa, ntangu peleko vutu kunimba. Mu lumputu la patience et la persévérance. Tuwisane batata na mama, eh? Ta vivre la keno, ta wakeno, batemo za mutima. Mutima, wo bu tama dikita, ni landa ko walandi. Yo ni mpeve. Mpeve zabikisa. Mpeve lwengisa, mpeve sungika. Ka mpeve zabikisa, lwengisa, yisunga, nge wakasa yo kuma, ha? Nima, mu bungu dia nsatu zaku za ganza. Bo tutele keti ka tukakatana ni bantu. Nge tata bongele nkento mene kwela na kukwela ni mu kwa zakala mu kati dia nzo. Mikayulu mia mu kati mo nge mpe mia kwele. A nge bu nkangele mu kati dia nzo mikayulu mina mia keti vukisila bantu, mikabakane, démarrer nsoni. Yandi buzoba kasarila butieleka, mais nge mpe démarrer dingi kwe, nge ntsukula tena na katanu na, mais nge salu tena na, kani, mais kwela kwela, mu ta tala kwendela, kwa sebu, ka bu sitisi, mikayulu mina mibwiri, deke kwe. Samu yaku nge mpe kangama mi, kangama. Mi kabâ ti, mama, bakala mero na kutika bakala, muna wuka ke tupene sata ke tsala tia, patakana, bungu makwela kata kwe singa se. Kwa yo ka yisa bâ mpe. Ndoko ya yinene yibanene mu kati. Lukwela na mu tinsuni, kwela na mpe mu ki, mpeve. Tuwisane? Mabanza meno mafweti kwenda nzila mosi. Bwenu foyer yitoma na bala beno batoma. Nga tala kani, mpasi kwa tutomola sa. Mikayulu mieto miakaka mi tulokaka. A ndoki profiter kwa kasaka, ndoki taka malala. Profiter kwa kasaka, mu buzoba bwaku ni kwa kabakasala l'avenir aku. Tala bu bolo baku vulu bana. Mbaka ngolo mpe zikwe dingila ki salu ko vutulu kutula nkuta toni ya dema, hein? Po. Bampangi ko kwe dinga salu nga. Tio ti teke na ku tio ku. Bon, nge kutoka na malavu. Bakuta tifula tia malavu, mbo ba. Beto beno. Kuyuka kupamuna, ha? Tia bonga kwa mbuta mu. Ngeta bambuta banengwa bolimbisa biso. Eteyi biso ebele bambuta banengwa, kasi elakisi te eloko ni eloko olingi osala, esengeli otia yango nani na kati ya mabondeli. Otuna nani motema na yo. Ezala mombongo, olingi osala mombongo wana, senga nani epai ya Tata Mokeli. Senga nani Molimo elakisa yo mosala oyo olingi osala. Senga nani na kati ya losambo. Okolota yango ata ndoto. To okomona moninga azosala yango, yo mpe epesi yo mposa osala. Tosalaka makambo kilikili te. Toza na molimo oyo mpenza etambwisaka biso. Ezala lelo mosala to nguya ya molimo. Lelo oza na elembo ya kosakola te, kasi olingi okende osakola. Ntango mosusu kosakola na yo ezalaka na bandoto to na makanisi. Yo olingi omona. Wana tokomomona bato mosusu bakotia soki nini ya mbwa na kati ya miso, okomi ozosakola wana, bapoti ezobima yo na miso. Eza susu ndenge malamu te. Bambuta banengwa, zela ntango na yo, zela ngonga na yo. Ntango mosusu ngonga nanu ekoki te, kasi yo olingi okende mbangu. Ntango mosusu eza ntango na yo, salela yango, kasi na bokebi nyonso. Bambuta banengwa. Na kati ya libala, ntango tobalanaka, esengeli mpe molimo ebalanaka. Yo omoni kaka mwasi, olingi ke makambo nyonso oyo yo oloba, ye asalela yango. To aza na elembo na ye ya molimo ya kosalisa mosala ya losambo, yo ozokanga ye nzela, asala yango te. Mais suka-suka ekozongela yo. Po ye soki akoki kosala mosala wana te, yeba ke nyonso wana ekozongela yo, bambuta banengwa. Eza mpe ndenge moko epai ya bamama, tokangaka batata nzela te. Yeba nani, tala nani, mobali na nga, elembo nini aza na yango, nakosunga ye wapi? To lokola tosangani boye, mosala nini nga mpe nakoki kosala mpo na tokende liboso? Nyonso wana ekozala malamu, to bokokende malamu, libala na bino ekozala na kimia. Na mobali mpe lolenge moko. Ngeta. Nzebi ndambo. Ekozala na kimia. Kasi soki boyokani wana, bosangani wana, bozoyeba bilembo ya baninga te, wana suka-suka nini wana bozomona bandako mosusu, mabala mosusu, bitumba, mikolo tu koswana, po bozoyokana te, bozokende nzela moko te, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Matondo. Eka batata na bamama, ndemvo ni bosi ni mutata. Ka twani mona makundu, eh? Ka twani mona bandoki. Bantu beto. Wo me fina bata ku fina. Wo meka bata ku meka. Wo meka bata za fina bata ku fina, meka bata ku meka. Wo meka bata ku meka nge busiri. Eh? Ndemvo ni. Meme ni zonze. Na wuka wati mene, mvita zena ni meka bata ku meka. Tia kuma nze kwa zonze. Wo pele kuma lari me nani? Loka matu, loka bata ku loka. De fait, kwa lwiri, eh? Faiblesse mbeta ntiena. Ah, loka ta kusi kundoka, bon, même peut-être. Donc, bambuta za bantu bananguna kane bisengo. Baba baleza okwiza kunanguna mulosi, ne kuneke. Buna, ka tuti beto la kande, ha? Wuta mona ka buta ma ba kota sarila, ha? Ngolo. Tala nsatu yingi wata fwa, tisa. Tombele sala. Beto tumba, buko beto tumba. Sala kwe sala, ka buna ko. Ngeta. Donc, tala mpe mvita ze ka kwiza ngolo, ta dinga mpe ba ngolo mulu, sambulu, haka teti mo tutomba. Abu kwa nyonga, bu kwe diri na kwe dirila. Na kwe nyongela. Ngeta. Nzibulu zo zele tiaka ti bandoki. Mbembeleno, tete kuta bakolo, tete ti, a muntu le vrai kundulu nandi, ngolo ta mu. Parce que ta mu tele ko yandi vrai ndoki. Bo ka mona ti ndoki tia me vrai sala ti sala. Ni buna. Wuyiki ni ngolo. Kutusila ni mfulu kwetu. Ni bobo, mukokesa. C'est moins cher. Nge ta naka bako wana buzitu. Buna, batata na bamama, nti tuta zonza bilokela ti, bilokela ti ni bo tatela, muntu na muntu kavukuta mu kati diandi, ka kwena muntu wayôkesa mbazi ko badila mvutu. Wo wenda, sarila ngolo tala wakanga masutuka kwaku. Soki oza na bututu, ngonga yango oyo, esi ebelami. Zala kati na yo. Bengana milimo wana ya mabe oyo ekanga nzoto na yo. Parce que bapesaka yo eloko ya malonga te. Ya motuya mpe ezali te. Mangala misu na linda. Kani bo kansi. Zonza nge beni, bo batela. Ngeta bambuta banengwa, oyo mfumu alobi. Biso mingi tomonaka bandoki. Ah, ndoki azofinga nga, azoloka nga. Mais wana tozopesa ye makasi koleka. Ye azokoka yo. Mais yo mosambeli, ndenge nini ndoki akoka yo? Alonga yo, bambuta banengwa. Kasi yo mpe, sala makasi. Kota na kati ya losambo. Nguya ya na kati na yo, bimisa yango. Kitisa ndoki. Ye moko na ye moko akobanga yo. Kasi biso tomatisaka bango ndenge nini? Topesaka bango mapeka. Po ntango ozokumbisa ye, ah, ndoki azoloka nge. Ah, ndoki asali nga boye. Ni wana ozopesa ye mapeka, yo ozopesa ye makasi, azoloba te, kindoki na nga ezosimba. Nazolonga. Bambuta banengwa, kasi balobi ke bilokela na biso ya lelo, moto akoleka na kati kuna te. Kasi tosengi nde moto na moto na kati na ye atomboka, abimisa oyo eza na kati na ye ya Molimo Santu, ya motuya, elembo na ye ya molimo esala mpo na tolongola na mpasi oyo toza na yango, bambuta banengwa, bobimisa. Matondo. Tata dimosi wantelele bu. Bu kata tunti, ambe ka muntu, wo muntu kwa kuse ku bino ka kumutati ni o. Aka mi futi bawo. Non, non, wo ka futi nsamu wa ba chrétien. Boko siti kani, ka nsamu wa ntele kani. Bon, nge lumbu ti docteur wena. Ka kuzolo ka bwana mbe. Nge nguria docteur le. Ambe futi mona nsayi tala mbevo mwezi ta kwiza, nge bu wena musakoli, nge wena mulongi, nge wena musungi. Bantu bakela bo balembolo basungama, nga ta basungika, ka nge bu tu kuma bantu balembolo basungama, ni bana kasunga, batekela basungama bu tusungika. Ka bu tabâ ko buna salu tiaku zebi tio ko. Bwana bo babi, nga ti wabasungika, tio ni salu tia nge. Tala kuna na nga kubika, wo na salu tio kizika, kasala kwandi. Ni mio bita kwe se bo na mayela ma. Ka wena bantu batula ngandu ko. Ka wena bantu batula nioka ko. Ka bibulu bibote be ha meso ma bantu. Ka bantu batula bio ka basila kani tima. Mayela bazabila. Zebi ti me bibulu bi nitwila, bi nisarila mipata. Miangu biena, zingiri mayela ma ka basansilaka, na te buna butelakene. Kuna mayela ma ko kuyela ndi. Ntiangu tata, nge tala nguria tisambiri tiena. Tisambiri ni muntu wo kwendaka kuna kwe mambi, ngatu ke kasukula kwa bakwa ku bote. Tio ni tisambiri. Tuwisane. Ka nge tisambiri bantu babote kwa vutu kwe tombeka. Mwa nte salu kwe sala. Kata mona. Lufweti kubabwana, bakusakana na mpe. Ami bwanaka mama butaka bana. Ami mpasi ya misongo. Misongo mpasi ni. Buta mpasi kwe. Mwana wa kusubila binkuti, wa kunena binkuti. Ka buna ko. Yo ya nso l'ambiance ya mwana. Ni ambiance ya mwana mio miamia, nsoni meka kwa kuyiriki. Ni yo saka ti bwe, butaka buta mwana, butuka butuka mpe kula wakula. Miangala mio mio mama, kata ba tio misongo mio mutula mame, a mame, a kani vuka ko mame, a ya ya, mu kata bazo, kata bazo, ta ko tula kuna butaka kwe, buta. Yo ya nse l'ambiance ya buta yo. Malaise mo mata sa buti demande ta kwena na kutala si buta mapasa ka pupina. L'ambiance ya buta yina. Ka bwa wa ko. Ale tata bu tata na pesa to duka tata aka mama mo sinta ko kiri ka pele buta. Nzila si kali bali la ko basi, zikabaka ne l'ambiance ya buta yina. Ni ha meno nsoni mia mu nzila mia. Ordonnance mpe bu zita kwiza mpe l'ambiance ya buta. Ntangu sene, ka tula ta belakani, tima ko tala mu nzila tina. Ni beto tufweti sa mayela. Zonza ko tata. Ngeta, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Eza kaka na mbuta moko alobi na Mfumu Malanda: ndenge nini ozoyeba te bato oyo baza na mitema mabe to bizaleli mabe, ozoyamba bango lisusu? Alingi apesa ye lokola mwa babisese babetaka na Bible, kasi mfumu alobi te, wana eza mosala na nga. Lokola dokotolo, munganga, ye akozelaka nini? Bato oyo baza na makono, bayaka epai na ye, ye asala mosala. Mosambeli mpe ndenge moko. Mosambeli ya solo ye azoloba ti bato oyo baza na kati ya bizaleli mabe, baza na kati ya kozanga koyeba, nga sikoyo nakosala mosala na nga mpo na nabongola bango, to babongola motema. Bambuta banengwa, esengeli ondima mpasi wana, esengeli ondima mosala wana. Soki oza na nguya wana te, tika mosala wana. Bambuta banengwa, wana apesi ndakisa lokola bamama, ntango azomema zemi, azomona mpasi, libumu ekoswa, mwana azobaluka na kati ya libumu, mpasi ya kobota, ti azomema mwana, akosuba ye na bilamba na nzoto, akonene ye mpe na nzoto. Nyonso wana eza esengo ya kobota. Bambuta banengwa, ntango mosusu mpe mwa bokono mpe mwa ba ordonnance ezoyaka, tata mpe azosomba manganga mpe eza esengo ya kobota. Nyonso wana mpo na nini? Bondimi mosala wana. Ntango mwana akokola, ekosala bino esengo. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Biyuvu, question. Ngati me bikwa mpe ntele nsungikiri, hein? Ngati me bikwa ntele mpe nsungikiri. Beto démocratie, ena ko ti. Ayaya ne, kani wo katomena ko. E bu wabela ke. Beto nsambulu neto, ya bankaka nkaka zeto ntete mundele kiza, beto nsambulu neto. Bungu tusandi confusion. Confusion ni wo yibela ko beto bisambi, babisi Kongo. Nsambulu yeko yi batuni na tina, muna tina. Diambu dia tatiro, mabundu mayizila mu poche. Sa mabundu maka mu poche mayizila ku Kongo. Mais beto, dibundu dia beto ka dizila mu poche ko, ni kuku dia butukila, eh? Buna mundele kazabi kene tio ko ti ntoto mi kakwizi zaba, nsambulu ya beto ni bo ya butuka, ni tusambililaka. Bungu bakaka bati zaba, bungu ti muntu tio tio kamonaka, tio kasilaka ti minu, tio kazaba, tio kalanda. Mais beto nsambulu ya bankaka nkaka zeto, bayitula mu ndunzi zeto. Nsa batuhana ntwarisi kumi dia mina, takamba. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, bata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Muni mputu kwa tela ke tata. La repentance, l'amour du prochain, le vivre ensemble, la vérité, avoir raison, l'humilité, l'obéissance, la connaissance, la sagesse et la maîtrise de soi. Kwa tuwiri batata na mama, hana zebi mangala. Ngeta. Mibeko zomi elakisi biso ke kobongola motema, bolingo ya ndeko, kovanda elongo, bosolo, kozala na elonga, komikitisa, botosi, boyebi, bwanya, kokanga motema te. Bambuta banene. Na luwiri, eh? Kukanga motema te. Buna batata na mama, bisi tuhani mpe kumi dia mina, ngatu katoma kutu sungika. Ni ba kutu tebu, mpeve ya kumi dia mina. Yo ntwarisi songele bio beto tuteleka. Mpeve ya kumi dia mina. Kutekela nzi, lanzi, lanzi, kabwe be kuteleke. Tula ko tata. Ngeta, elakisi biso te molimo ya mibeko zomi, kokende mbangu mbangu te, kasi kotikala mpe nsima te, kasi zala nde na kati-kati. Bambuta banengwa. Mato. Ngati bilwazi bia kumi dia mina, bia kukela, bia kutana, bia kutabila. Mpo na bibundeli ya mibeko zomi ebatela yo, esunga yo, bambuta banengwa. Bimbangi bia kumi dia mina, luzolo, kiwisa, kintwari. Nsungu kimuntu, luwawanu. Mpumputi kasungama, busa busa wasuka, magambu mazibama, mbi na mbote bakabanaka mankolo mansoni. Kutiri kosi kutu tukisiri mbuzi kututa kwenda. Enda fundi kwa kasema kuma. Ngeta elakisi kaka na kati ya mibeko 10 wana na bilembo na ye, mabe na malamu esengeli bakabwana. Oyo mpenza moto ya makambo ya ntina te esengeli azala na kati ya bosolo na nzela ya malamu, elakisi ndenge wana. Banzela ya mabe esengeli ekangama. Bambuta banengwa, banzela ya mabe esengeli ekangama. Esalama lisusu te. Matondo. Ngeta. Kama bingu abena. Yoka, toka na wingi. Ni bo tata longonya. Banlongo tukwamane. Wuna muntu kavutukisa mu yandi kibeni. Ni sa ti nsamu kwela kumwisaka mpasi. Nsamu buta kumwisa mpasi. Nsamu voyage kumwisaka mpasi. Nsamu mbakulu za moko kumwisa mpasi. Nsamu mikanda l'école kumwisaka mpasi. Nsamu mio kwa bimbevo bikumwisaka mpasi. Mio kwa miamiansoni mimwisaka muntu mpasi. Beto nti tusilaka tiya. Ziku ni timbu tia mbongi, tisongelaka luzolo kiwisa kintwari, ni tio tizangulaka mpeve ya longo. Mpeve ya koka ku bisi Kongo mu timbangi tia tiya. Ntiangu tusaka tiya. Tutunamisa buzi tiya kwa tukwe lanzele muka, tutibakiri nkuni zeto. Ntiangu tuyokeleza bo mpeve ya baya vif wa taka ti, j'envoie le feu, le feu. Kani tima kana natio, kani buzi kanamisa yo, kwe buka katazi. Ame tiya timbangi tiandi tie nandi, bisimbi biandi bie nandi, beto tata vuka se gogo, ngati basala, bisimbi bia masangi, bia mutoto, bia tembo, bia nkama kulu vuka no, ngati buka bo, bia lema mu kati dieto, bungu beto bo mu kati beto mpe tiya twe neto. Tita bonga twe, na tomo beto bembi tuvukana, ngolo zi yikamane. Ntantu wo, ama kuna kwa simbiri bio. Nge ta bonga tiya to, tala bu kasimbiri to degré ni ya kata lendaka. Nge ta landa. Mu 10 degrés, baka beko mbo kasimba tiya, pa 10 degrés. Mbo kata mana ba à 200 degrés, mbo simba tiya to. Kani à 100 degrés kwa mbo simba. Buna bu tala ti, à 5 kwa baka, à 10 kwa, ntia balenda mu kusimba. Bu tia bonga yandi tula kani à 250 degrés, yandi kuna bika kaku bika. Mpimpa ya wuyu bu kwe seka mona ti me nzeka délivré. Kwa tu batata na mama. Kuna na botolo ti bu ta vunga ku ti kuta bu tuzaba ka tia samu kuni démarrer dingi. Bu vumbuka mbazi mu pari. Mona kani yaki, yaki, témoignage za baka ti da. Tuwisana tata na mama. Beto zo ni mpandu, ka mina ko ni kukotesa ku ntia malu. Ka ni kuhana tima ko. Mpandu zaku, nge beni. Nsamu miaku, nge beni. Mimi tama zonza, ni mimi kuzangula, ni mimi kukakula. Tata bu kasala zulu, mu mbanzulu, mu zu, biabiansoni bia yinama. Watusala mu tifwanifwani tia tuhana ngangu zazansoni. Mweni, mama kete tambula kata tambula. Nsinga za ko mama. Ntiangu, tufweti vwama mu beto kibeni, eh? Mbombe tukumina ntita za mbi zi tukangaka nzila. O mitambu mia nkangala bomi. O mpimpa yibaka kati diandi. O masque de vieillesse. O kani ntiana nti biabiansoni. Mpimpa yitia bila bia katuka biabiansoni. O bo kambo zi blocage, kambo, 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 mpimpa yitia bila. Tala kani buna nge beni, ndoki ya ntete ni nge beni. Ngeta bambuta banengwa, tokomi na ntango moto na moto azala na kati na ye. Nguya na kati na ye ezala elongo na moto oyo. Moto oyo ezali na elembo oyo etali bomoko, etali bolingo. Mpo bakoko na biso, molimo ekitaka na elembo ya moto. Yo, molimo mabe ekokaka yo, to ndoki akokaka yo, mpo na moto na yo eza makasi te. Kasi zwa moto oyo, kolisa yango na kati na yo. Belela na makambo nyonso ezomonisa yo mpasi. Ezala makono ya ndenge na ndenge. Ezala makambo ya libala. Ezala makambo mombongo, mosala, nyonso wana kobemba na bamboka mopaya. Nyonso wana totia na kati ya mabondeli. Bambuta banengwa, tokozwa eyano, bambuta banenga bolimbisa biso. Matu. Banga lusolo, babwana lusolo lwawu, lwa mipata, lwa mayela, lwa kimpeve, lwa miamiansoni, yaki yaki bu saba. Les maris de nuit biakatuka ye, les femmes de nuit biakatuka ye. Ni bo tusambilanga bu yawu yi muna muntu muntu nkunga kwa tutanga, ka mu nkunga mia miamiansoni miyilami. Tuzolo ta mona bimbangi, kutani zila mu bunsana. Beto bimvwama bingi tata katuhana kani bunsana ka tukwenzeli. Bena bimvwama fioti kumvuna bakwe, kumvuna, kakutamba. Tika beno beto kibeni. Tashikulu, kani kunga meta satanga motoko noko. Wakati mo kuntila tembo. Oh, zingenga ya, zingenga ya, oh, zingenga za Satana watiata zo. Zingenga ya, oh, zingenga ya, zingenga ya, oh, zingenga za Satana watiata zo. Concentrez-vous, concentrez dans une minute. Bala ba Kongo bakangama. Oh, mu bendera Satana bakangamana. Malembo bayambololo. Satana wadiata zo. Zimienga ya ye. Zimienga ya ye. Zimienga za Satana wadiata zo. Ah, mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Ah, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Lemvo bayambululu. Zingenga za Satana wadiata zo. Oh, zimienga ya ye. Oh, zimienga ya ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Zimienga ya ye. Oh, zimienga ya ye. Oh, zimienga ya ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Makesa ma Kongo makangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Ngenge za Kongo zakangama. Ah, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Zimienga ya ye. Oh, zimienga ya ye. Oh, zimienga ya ye. Oh, zimienga za Satana wadiata zo. Lumbu tio bu ni banza tio. Kwa lulendo lumbu tio bu ni banza tio, bakulu mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Kwa lulendo lumbu tio bu ni banza tio, bankaka mpasi bamona. Lumbu tio bu ni banza tio. Kwa lulendo lumbu tio bu ni banza tio, bankaka Kongo, eh.